Oh, tervist. Võistne on nr 639, kuidas on teie nimi? Ah, või? Sina tõesti? Indrek. Pere nimi? Jah. Väga meeldiv. Kuidas jäite võistlusega rahule? No mul oli see üks see kukkumine seal vahepeal, aga muidu noh, mingi esisaja sisse sõitsin ennast, et väga hulli olnud. Aga võrreldes ettevalmistusperioodiga, kas jäite rahule tulemusega või ei väga üldse ei jää rahule? Võib rahule jääda, siis kuna ilm ei olnud mulle sobilik. Ma olin rohkem lumeta harjunud ja määre oli vale. Määre oli vale? Mulle olid rulli suusad. Ja rada oli selles suhtes, tundub, et väga pehme. Rada oli pehme, jah. See sularumine oli just eelmine maha ja meil määrde tiim ei olnud sellest nagu ette teadlikud. Ja seetõttu selle nahka läks, ütleme, mingi 100 kohta. Ja mis on järgmine etapp, millest osa võtate ja mis on seal siis eesmärgid? Kas lihtsalt oma määret parandada või juba minna uuesti koha järgi? Ma arvan, et ma see aasta enam suuskalle ei pane, et ma võtan järgmise aasta Londoni maratoni käsile ja puhtalt hakkan selle peale keskenduma. Selge, aga me täname. Aitäh!